Nyal kä gua̱a̱th in guɛy kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛ wä thi̱n dee la muɔ̱t tɔt. Dee news duŋ thiet mɛ dee kulɛ ka̱m yɛ yɛn ji̱ muɔ̱t tɔt diaal tin kɔn dɔ̱ŋ ti wi̱i̱ mɔ cɔalɛ rɛy ciɛn da̱a̱k mɔ. Bia ŋa̱c ɣöö nɛnɛ cia bi niɛn kä dɔ̱ŋ cia bi lɔ̱ŋ lɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö a duɔ̱ɔ̱r tɛɛr rɛy wec kä yɛn nɛy tin kɔn la ji̱ wal gak bä. Go̱o̱r yɛn ɛ ɣöö nɛnɛ bi wi̱dun bɛ te cuŋä kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛ jiɛn kä wɛ̈ɛ̈ nyäl dee lat ɣöö wäkɛ kä muɔ̱t tɔt. Kä dɔ̱ŋ dee wec yɛn i̱ wal gak piny kɛn gua̱th ti diaal tɔ̱. Go̱o̱r ni jɛ kɛ ɣöö nɛnɛ bi wi̱dan bɛ te cuŋä. Ɛnɔnɔ mi ci news ɛ ti mi ca ŋä cop ɛ kɛn. Ram mi naan dɔ̱ŋ ruac jɛ jɛ ciɛ nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ nööŋ kɛ ruac mi cärkɛ ruac mɛ kɛ nɛy te kɛl kɛ kɛ ɣöö kɔn ruac kɔn kɛ kɛ kä ruac kɛ kɛ kɔn. Okay, kɛ internet ɛ tämɛ cɛ na mat. Ɛnɔ guɛy nɛ jɛ ni gɔaa kɔn nɛy ti kɔn ca jiɛ ɣöö nɛnɛ ba gaat dhɔaariɛn wänä kɛ boy wut mi cɔal i̱ Salva Kiir mi te ciɛ mani. Tekɛ duëlikiɛn kä tekɛ rɛy dhorikiɛn nɛy tɔ̱. Go̱r kɔn ɣöö banɛ tension. Banɛ jɛ naŋ kɛ kui̱diɛn. Ɛnɔnɔ kɔn nɛnɛ banɛ jɛ guiy ɛ puc ɣöö kɛn ca rɔŋ cɔɔc ca naŋ ɛ kɛn. Kɛ ɣöö thilɛ mi dɔ̱ŋ dee tuɔɔk kɔn nɛnɛ dee na bɛ luɔc kä ko̱ri thun duëli kɛ ɣöö ca lat dee kɔn cieŋa kɔn cieŋa. Nɔmɔ cɛ gɔaa kɔn lɔ ŋäc kɔn ɛ ɣöö tekɛ thi̱n tɔ̱rɔ̱ thun duël tɔ̱rɔ̱ tekɛ thi̱n kä kɔn. Lakin ci kɔn go̱r ɣöö kɛ ti dee kɔn kɛ dee wecdan. Ni ɛn thuk duël bä mi cikɛ wä too much läŋ la nyuur kɔn thi̱n mɔ jɛn ciaŋ lɔɔkä mëëdan ɛ la lat kɛ ŋɔanɛ. Ɛn ɛ go̱o̱nɛ jɛ kɔn ɛn ɛ cuanɛ dhɔran cuanɛ jɛ däk rɛy lɔɔkä jɛn dhɔran. Ɛ raan ɛ ci la go̱r ɛ wä nɛnɛ derɛ gat lɔɔkä mi cärɛ kɛ jɛ. Derɛ nä kɛ wä run. Bi time bɛ lɛn ben wä ba yɛ cɔl ji̱ dhɔar bɛ te thi̱n. Please wec gua̱a̱r. Cuanɛ wecdan cuanɛ jɛ däk. Gaat kɔn nä kɔn kɛ kɔrɔdan ɛ tämɛ ci kɔn kɛ bi luɔ̱c jɔw lan ni thuɔ̱k. Ɛ te kɔn tekä. Gaat tɔ̱ la ŋa̱c jɛ wä kɛ kɛn gaat wec ɛmɔ. Kä yɛn gaat nakɛ tin kɔn dɔ̱ŋ ca yɛ wä jiök wiakɛ wia ciɛ muɔɔrikun wä nä la ŋa̱th rɔɔdun kɛ wä wec ɛmɔ jɛn wecdun. Ca wä ba na wä gɔ̱ thuk duëlikiɛn ba ram mi ciötdɛ wä gɔ̱ thuk duëliɛn. Thilɛ ram mi dee lɔ mɔ pass by kä yɛn diaal kä both side kä yɛn nɛy ti kɔn kui̱ yɛ rɔɔdun ɛ 24/7. Ɛ lɔcdun a la kɔc kɛ rɔɔdun kɛ ɣöö nɛmɛ kuɔth kɛ na wun mi cɔal i̱ Salva Kiir ɛ bi gua̱a̱dɛ bɛ lɛni thuɔ̱k. Bi tëëkni ɣöö wecdan ɛ jɛn ɛnan ɛ dɔ̱ŋ bi te thi̱n forever. Mi cɔal i̱ wecdun ca ila pal kɛ rɛw. Please cuarɛ dhɔran cuarɛ jɛ däk ciɛ mar. Kɔn lɔw thilɛ nɛy ti dɔ̱ŋ dee kɔn accommodate. Kɛ ɣöö thilɛ nɛy ti buɔ̱m buɔ̱m ti dual na kɛ kɛ ti ba lar ɛ ɣöö bikɛ ɣöö wi̱i̱ nɛn ti kɔ̱kiɛn ni ɛ nɛy tɔ̱ ba kɛ jiön ɔ ci nɛy yɛ go̱r wi̱i̱dä. Kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ jɛ ɣöö mi wä kɔn rɔ̱dan duan wec mɔ dɔ̱ŋ dee ji̱ wec dee kɛ lɛ wä puɔ̱t kɛ nɛn dan wi̱ni mi. Gɔaa ɣöö dee kɔn te rɛy wecdan. Wecdan ɛnan guɛy ni jɛ la wec. Kä lɛpdan ɛnan ɛn dɔ̱ŋ ci tuɔɔk ɛn täämɛ min la thil rɛy lɔkä ni wän. Min ci rɔɔdɛ involve kɛ jɛn ta̱a̱ naan dee kɔn ɛ go̱r ɣöö bi kɔn ɛ kap cuɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö la wä kɔn ɛ lar ciek kɛ mëë ca lat ɛ tay dɔɔr kueth ɛ ɣöö kɔn ɛ beni ɛ kɔn ɛ beni kä ɛn täämɛ ɛn ko̱ri cɛ wän thuk duël. Ɛ mi dee ko̱r kumɛ naŋ thuk ni duël ɣöö mi thiec kɔn rɔ̱dan. As kɛ kɔn gaa lɔkä kɛ ɣöö ɛn ko̱r ɛmɛ tɛkɛ kɛn section kɔn diaal. Kä thilɛ mi naŋ jɛ thun duëli. Lar kɛn jɛ ɣöö nɛnɛ kumɛ regime Salva Kiir mi go̱o̱r ɣöö nɛnɛ bɛ nɛy ti cɔal i̱ Nuääri bɛ kɛ näk. Kä jɛn thaay ɛnan dɔ̱ŋ tekɛ thi̱n. Ɛ jɛn ɛnan ɛ cuŋ kɔn thi̱n mi dee kɔn ɛ wä naŋ ala duun thun duëli kɔn ɔ. Mi wä kɔn tɛɛr i̱ gua̱ndɔɔŋ gua̱ndɔɔŋ kɔn ti la lɛl kɔn kä kɛ ŋäc. Ɛn ɔ go̱o̱ri ni niɛ ram mi dɔ̱ŋ ci dämuɔɔr riɛmdɛ wuɔth dɔɔr ɔ bi nyɔk go̱r ɔ jɛn bi riɛmdɛ wuɔth dɔɔr. Tɛm lɛl kɔn ni jɛ. Ala wä wä kɔn näk ni rɔ̱dan kɛ boy nɛni ti te gaatkiɛn ciɛnikiɛn. Kɛ nɛy tɔ̱ näk i̱ tɔ̱. Tin ci thɛt ɛ wä bi wä nä ŋäthɛ ni gɔaa wä te gaat nyimuɔɔr tekɛ thi̱n. Kä te gaat dämuɔɔr tekɛ thi̱n kɛ ɣöö kɔn canɛ rɔ̱dan mik. Please guɛynɛ rɛydɛ mi cärkɛ nɔmɔ. Jiäkɛ lɔ̱ŋ rɛy wecdan. Kä la ŋa̱thɛ jɛ kɛ ɣöö thilɛ ŋɛɛny mi bäl ŋɛɛny kä ŋɛɛnydan kɛɛliw kɛ ɣöö ŋɛɛnydan kɛl. Ɛnɔnɔ ɛnɔmɔ bi thuni yɛ bia rɔ̱dun cu thuk kärɔ bɛ cua jɛn kiɛt kɛ na. Kɛ run gua̱a̱th ɛnan dɔ̱ŋ go̱o̱ri raan mëë ci nä cɛ bi lɛ luny raar kɛ ɣöö cɛ duth piny. Go̱o̱nɛ jɛ ɣöö nɔmɔ dee kɔn ɛ guiy rɛy dhɔaran. Ko̱r ɛmɛ tɛɛr yɛn ɛ ci lɔcda yɛ tɛth a zaman daba. Ni kui̱ dɔ̱diɛn ɛmɛ ni kui̱ dɔ̱diɛn kɛ ɣöö ciɛ ko̱r mi lot kɔn. Thilɛ mi kuɛn kɔn a rɛydɛ mi dɔ̱ŋ dee kɔn a ku guiy ɣöö min tɛɛr kɔn in tämɛ exactly ɛ leŋu. Ɛ jɛn ɣöö ca kɔn influence ɣöö wanɛ rɔ̱dan näkä rɔ̱dan ci kɔn a accept. Ɛn nɔmɔ ɛ jiäk luay mi di̱i̱t kä nɛy ti kɔn guɛy kɛ jɛ ɣöö nɔmɔ ca dee accept ɛ gat wec. Ɛ cäŋ ca kɛ jiöök dee nɛy tɔ nyuur kui̱diɛn dee nɛy tɔ nyuur kui̱diɛn. Ca dee den wec. Ca den den wec kɔn nɛnɛ tëë kɛ buɔ̱m mi nyuɔth kɛ tëë mi tëë di̱t tëë nɛy ti cuɔl kɛ kɛ ŋuni. Nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ ci duth piny tɛ go̱r kɔn ɣöö dee kɔn kɛ luɔ̱c raar ci kɔn go̱r i̱ more people ti dee kɛ guɔ̱ɔ̱r. Tɔ̱rɔ̱ min lɛ car ca nɛy nyuɔnɛ. Kä mi lar kɛ jɛ wec lɔkä ɛ di̱t di̱t. Yian jɛ kɛ gueth kɛ riet ti gɔw kä yian jɛ kɛ ŋäc ŋɔani cukɛ kulɛ wä ni kɛ ŋäc ŋɔani nɔmɔ. Kä kɛn both side diaal ti kɔn dɔ̱ŋ ku gaak ɛn täämɛ. Kɛ ɣöö ɛn täämɛ jiɛn ɛ kä ko̱r kumɛ kä ɣöö bɛ kulɛ ben iduundan kärɔɔdan. Ŋäc ŋɔaani. Kɛnɛ gueth ɛnan ɛ kulɛ tɛk kɔn. Ɛn kualɛ lar ɣöö wec lɔkä ɛ di̱t di̱t i̱ yɛn jɛ gueth kɛ riet ti gɔw i̱ yɛn jɛ kɛ ŋäc ŋɔaani. Mi ci duɔ̱ɔ̱r dueer rɛy lɔkä. La nyuur kɛ kɛ lɔw. Ba ji̱ ca̱a̱t thilɛ ram mi bi rual kä thilɛ ram bi na nyuun. Jɛn yɛn jɛ kɛ päl piny. Kɛn wuni ti rɔ kua diet mɔ la kɛt kɛ ciötdiɛn ɔ. Ɛn ɔ cikɛ kulɛ wuni rɛy lɔkä. Mi ku kɔn rɔ̱dan thiec kä both side. Mi ci dueerɛ ci kɔn dee lɛ lat kɛ jɛn ŋäc ŋɔaani kɛn päl piny ɛnan dɔ̱ŋ tëë kɔn i̱ wän. Bi kɔn ciaŋ thil päl piny bɛ tuɔɔk kɛ ɣöö nä kɔn rɔ kärɔ. Beni kä ruac ɛmɔ kä ca kɔn ka̱m position kä tɛɛrɛ yieen kɔn i̱ wän. Ɛn ɣöö ci kɔn a dɛ baaŋ ɛ cäŋ wä kɔn ko̱r tɛɛr la tɛɛr kɔn i̱ ko̱r mi ci cärɛ mi ci ŋɔ̱a̱ŋ ni kɔn sometime. Kɛ ɣöö ci kɔn a dɛ bi nyuur ŋäc i̱ your own principle. Ci bi jiɛɛn ala wi̱i̱ ram mi dɔ̱diɛn wi̱i̱ dɛp kɛ ɣöö ŋäc jɛ dɛp ɛ mi jiääk kä rɔɔdu. Yourself bi ŋa̱c ɣöö dɛp jiääk. And then ɣöö bi ram mi dɔ̱diɛn bi ɛ wä dɛp for no reason mi thilɛ mi rom yɛ bi puc. Bi nyuur ci raan ciɛ bi dɛp i̱ yɔm mi ku raan i̱ lɛ wä dɛp ci i̱ dɛp kärɛw. Bi ɛ päl mi cikɛ cop kä diɔ̱k bi wee ɛ ci kuɛn naŋ gua̱a̱k go̱o̱rɛ. An ɔ bi gak bɛ yo̱o̱ di̱t bi ko̱r mi di̱t bɛ yo̱o̱ ti thi̱n. Ɛ jɛn tëëk raan dɔ̱ŋ tɛk kɔn ci kɔn la jiɛn. Ɛ bi kɔn wä duɔ̱ɔ̱r wä tuɔɔk kɔn thilɛ jɛ mi cär kɛn ɛmɔ. Tëëk mɔ cɛ kulɛ wäni. Yɛn ruacɛ kärɔɔdun. Ruacɛ kärɔɔdun ɛ kɔn ca loc ko̱ri thuni dueli. I̱ kɛ kumɛ Salva Kiir mi dɔ̱ŋ thilɛ mi jiäk kɔn ɛ thi̱n. La kɔn ɛ nɛy ti jɔak ɛ ti diaal. Mi wä na kɛ agik. Kɔn ca kɔn dee luɔth kɛ ɣöö nɛnɛ i̱ ku kɔn lɛ thuɔ̱ɔ̱c ciekɛ mi ci mänkun. Cikɛ kula rɛɛni. Rɛy lɔɔkä ŋuan i̱ män thi̱n. Cäŋ ni mi la guɛc kɛ jɛ cärɛ mi dɔ̱ŋ nhɔk nɛy ni ciɛ riŋɔ. Thil i̱ gua̱a̱m mi dee nɛy ti kɔ̱kiɛn wä thi̱n kɛ ɣöö wuni cikɛ da̱a̱k. Kɛ wec ca thuut ti diaal te kɔn kɛ ko̱ri kɛ jäpɛ, te kɔn kɛ ko̱ri kɛ bäär, te kɔn ko̱ri ti ŋuan ti ti thi̱n. Ti ci na ŋot kä ɣöö nɛnɛ cärɛ mi thiäŋ kɔn rɛy dhɔaar. Mi cɛ rɔɔdɛ lot wec gua̱a̱r ɛmɛ nɔŋ dee dhɔran dee ci kɔn dee nyuuth thi̱n. Ci kɔn rɛy dee dee lɛ guiy. Ciɛ mari ciɛ nyar kuay ko̱r ɛmɛ cɛ bä kɛ thuk duël ikɔn. Ko̱r ɛmɛ cɛ bɛ kɛ thuk duël ikɔn tɛnɛ jɛ la kumɛ. Thilɛ mi naŋ cap thi̱n ciɛ mar. Gaat ti näk yɛn kɛ ti kɛ gaat kuec kɛ ni ɛmɛ tuɔɔk rɛy South Sudan guami. Ni kä gaat kɔn nɔk näk yɛn kɛ kä both side dɛm. Thilɛ mi dee raan mi achieve kɛ ɣöö thilɛ raan title mi tɛɛr ɛ ko̱thin thi̱n kä yɛn nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ guur yɛn ji̱ title i̱ please. Ji̱n mi ŋäc rɔɔdu ɛn ɣöö thilɛ ji̱ buɔ̱m rɛy kä duɔ̱ɔ̱r buɔ̱mdun i̱ ɛm munu nɔmɔ bi nyuur ɛ la cap. Bi mi kui̱ luɔt ɛ biɛ wä guɔ̱ɔ̱r ɛ bi lia̱a̱ wä ji̱thin. Rɛy cuc imɔ ku kɔn rɔ̱dan la la̱thin ɛ tämɛ kɛ ɣöö thilɛ bɛl i̱ ba lɛ pur thilɛ yuk ɛn bi na lɛ luäk thilɛ ɣɔ̱k ti bi lɛ la agɔaa tëkdan bɛ kulɛ tuɔɔk di. I̱ jɔm mi wä ɣɔw wa̱a̱ jɔm kɛn kɛl kɛl ɣɔ̱k ti kɔn dɔ̱ŋ ci tëk. Ba kä lɔ nyɔk kuɔlɛ kɛ jäpɛni kɛn yɛn wuni ti kɔn ku yɛn ɣɔk kɛ gaŋ kɛ buɔ̱m kɛ mäc kɛ ko̱r. Kɛn yɛn nɛy ti kɔn ca rɔ̱dun cu thuk. Ɛn nɔmɔ mi la benefit kä tin tiɛɛni tin cia kulɛ ba̱ny jia̱a̱cni manikiɛn kɛnɛ kɛn tin ŋot kɛ kuɛy. Tin kula pi̱w cɛ rɛy tɛɛkä mi dee lɛ wä ben. Bɛ kulɛ pɛɛk di kɛ kɛ ɛn bi buɔth kɛ cu lɔ kuany ni däär do̱r baŋ nɔ. Kɛ thilɛ kɛ guanikiɛn ni dɔ̱ŋ ba kɛ lɛ wurikä. Kɛ thilɛ yuk ɛn mi dɔ̱ŋ bi lɛ ben kɛ ɣöö wec mi te ji̱ kɛ ko̱o̱r ciɛ wec mi rɛ zun thilɛ yuk ɛn mi la bä kɛ ɣöö yuk ɛn la dualɛ. Kɛ ɣöö ɛn ɣöö bikɛ tekä sɛp thaay ɛ very important. Ci kɛn ɛ go̱o̱r ɛ ɣöö nɛnɛ dee kɛ wäär rɛy situation mi guic kɛn ɛ ɣöö thilɛ ram mi bi tëë mi gɔaa wä ji̱thin situation ni naan in dɔ̱ŋ tëë kɔn in täämɛ. A very hard situation, to be honest with you guys. Please, mi cɛ rɔɔdɛ luɔt. Dee kɔn car kä both side kɔn dɔ̱ŋ. Te kɔn thi̱n dee kɔn a guiy ɣöö ko̱r mɛ cɛ bäkɛ dhɔran. A ko̱r mi tɛɛr kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ci kɔn a dee wä käp ala mi bi kɔn a bɛ thok rɔɔdan kä rɔɔdan. Thilɛ mi bi kɔn a achieve thi̱n a las. Nɔmɔ ŋän ba la̱r yɛ la riet. Min la̱r yɛ jiök yɛ ɣöö yɛn nɛy ti kɔn te kä Mɔtɔt. Guɛy duɔ̱ɔ̱p kä yɛn nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ te kä Walgak. Ŋot ɛ ɣöö guɛy ni jɛ. Wec ɛmɔ cɔal i̱ wɛy nyääl ɔ ŋäc yɛn location dɛ kɛ rɛy lɔkä thil ram kui̱cɛ kä kɔn diaal. Mi tekɛ kä wɛy nyääl ɔ ɣöö kɛ nɛy ti dee jiɛɛn Dee kɛ wä yiëth kɛ nɛy tin kɔn dɔ̱ŋ tekä Walgak, nobody know. Dee kɛ jiɛn dee kɛ wä yiëth kɛ nɛy tin kɔn dɔ̱ŋ tekä Mɔtɔt, nobody knows. Go̱o̱nɛ jɛ kɔn ɛnɛ banɛ te cuŋä. Kä banɛ gaari kɔn kɔn in jäl kɛ dubab kɛl na rɛy thɔrbiɛl banɛ kɛ pay attention. Tin te wut mi cɔal i̱ Taidɔr Kueth min tɛthin. Ni ɛn puɔ̱ny ni Taidɔr kä ruac na ruac kɛ jɛ kä mi cɛ li̱w. Kɛ ɣöö nuanä na ni cɛ la̱th ɛn puɔ̱ny ni Taidɔr kɛ kumɛ Salva Kiir mi nyäni ni mi dee kɛn ɛ cam mi cɔal i̱ kuän. Kä kɛn ni nɛnɛ tëëk mi di̱i̱t mi dee lät kä kɛ Salva Kiir. Kumɛ mi thilɛ ji̱ kɛ wa̱a̱ri, thilɛ ɣɔw bieyni, thilɛ ɣɔw kuän mi camkɛ. Jiökɛ ni ji̱ wä näk ciɛ muɔɔri ni ɛn kɛ kuan ti kɔn la kuan dhɔaarun. Ɣɔk ti kɔn tin kulɛ wä jek kɛ ɣöö nɛy tɔ̱ kɛ ciɛ muɔɔri ba i̱ moc mi camkɛ kɛ. Bi jiɛn bikɛ wä näk kɛ nɛy ti kua kuän wä loŋun. Ɛn kumɛ mi kui̱ lɛ jiök wä näk na yaŋɛ ni Greek. Mi kä mi gaat ku gaat kua kä kɛmni. Gaat kua riaw wä gua̱th ti kui̱. Kulɛ jiɛn kɛ puɔ̱nydu wa i̱ nyɔk kɛ mi tuaar kɛ ji̱ piny. Ni kä ca̱ru kä rɔadu mi ciɛ kɛn mɔ. Dee riɛl a jiök in Salva Kiir ɣöö ŋän thilɛ mi ba wä lɛl ɛ wi̱ni kɛ ɣöö ɛ cäŋ cä wä. Thilɛ mac mi bi lɔ guur iŋä. Thilɛ kuän mi bi lɔ guur iŋä. Ɛ ŋän ruun mi wa wä li̱w ci ŋä bi lɔ ŋi̱i̱c. Ɛ bɛ lɔ tɛm mi lätdi gaatkä nothing. Ɛn ɛmɔ deri kulɛ lät ni ŋuk kä ko̱ŋ kumɛ la lätdi thi̱n ɛ bum. Kɛ ɣöö ŋäc jɛ ɣöö mi wɛ wä tekɛ riɛw bi jek bi gaatku bikɛ lɔ sɛɛp. Bi ro̱o̱du cu thop kɛ ɣöö ŋäc jɛ ɣöö ba gaatku ba kɛ lɔ protect kɛ kumɛ mi la kumɛ wecdu. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kä wäl ɛmɛ. Ɛ jɛn tëëk ɛnan dɔ̱ŋ la nath. Lakin kä South Sudan thilɛ jɛ thi̱n. Mi cär kɛn ɛmɔ. Mi cia wä guic yɛn jiäk ɛlɔ̱ŋ nɔmɔ te kɔn thi̱n ta. Cɛ rɔ liŋ. Nä kɔn a gat kɔn kɛ luaar kä däk kɔn a wecdan ba. Gua̱a̱th duŋ tiet mɛ jɛn gua̱a̱th dee green tɔl a ci wä pethin. Kä jɛn information. Ɛn dan dɔ̱ŋ di nɔŋ kɛ jɛn gua̱a̱th tɔt mɔ. Ŋäc yɛn a wee nyin politic kä cakɛ pal. Ban mi tëëk mi ci cop kä go̱o̱r jiɔ wee bi thop. Ɛn wee bi na wä tek liɛŋ. Kä kɔn nɛy ti ca puɔl lo̱n nɛy ti ŋuan ti bi raan a wä ciɛɛr kɛ network dɛ. Bi nɛy tin kɔn in dɔ̱ŋ tɛŋ gua̱a̱th ɛmɔ ba rɔ̱diɛn wä tit ba rɔ wä tɛ̱̈ ba rɔ wä gaŋ dɔ̱ŋ bɛ tɛ̱̈ gaat dan diɔ̱k gaat dan ŋuan dɛ bi tik. Kɛ ko̱r tɛɛr kɛ baaŋ gua̱a̱th mi thil mi ŋäc gaat thi̱n. Kɛnɛ man ci man ji̱ kɛ la can kɛ gua̱n in gan. Ɛ mac kälä mi di̱i̱t. Jɛn wä bi Kuoth malä. Bɛ lɔcdiɛn bɛ ka̱m kuay kä ba ŋa̱cni jɛ ɣöö lan mi ci tuɔɔk. Kɛ ɣöö confusion ɛmɛ mi wä yi päth kä wut. Bumɛ tet ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö buɔ̱m ciɛ wec muɔ̱ɔ̱n ɛ wut. Ɛ yäŋ ɛ ji̱n cieŋ mi bum mi ciek kɛ ŋu. Kä thilɛ kiŋ mi bum mi te jɔɔdu ci buɔ̱mdu yɛ dɛmɛ jɔɔc. Kä cäŋ ɛ ji̱n cieŋ mi wik mi ti kɛ wut mi bum jɔɔdu. Bi la umbrella kä jɛn community mɔ. Kɛ ciaŋ ɛnan dɔ̱ŋ ku wut ɛmɔ kuɛ puɔ̱ny nhial kɛ jɛ. Wut mi la gua̱n gan mi jiökɛ ɛ wut mi dɔ̱diɛn mi te gaat kɛ duel gɔ̱rä. Te gaat kɛ kɛ mi camkɛ. Te gaat kɛ puɔ̱t boli. Bɛ i̱ wi̱c jɔ jiɛn i̱ ji̱n wur mi cä ri jɛ. In ɣöö wërɛ wën a gaatkɔ.